Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Muhammad Akmal bin Abdul Rahman, nombor metrik 060736. Saya merupakan pelajar ijazah sarjana muda Usuluddin Uniza. Baiklah, tanpa membuang masa pada hari ini, saya dan rakan saya akan membicarakan tentang suatu kisah yang amat famous dalam kalangan kita, yang kita terus mendengar dari hari ke hari, iaitu kisah berkaitan dengan Nabi Musa dan Nabi Khidir. Rasulullah SAW bersabda, dan sabdaan ini telah pun didengar oleh Ubay bin Ka'ab dalam riwayat Bukhari. Pada satu ketika, Nabi Musa ni dia berkhutbah di depan khalayak Bani Israel ni. Dia berkhutbah. Lepas tu ada seorang mencelah. Dia kata, siapakah orang yang paling alim? Lalu, apa jawapan Nabi Musa pada ketika itu? Baginda menjawab, aku, ana. Lalu, jawapannya dilontarkan oleh Nabi Musa itu telah ditegur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berkata, di pertemuan antara dua laut, ada hamba-Ku yang lebih alim daripada engkau. Lepas tu, Nabi Musa ni pun berdoa, Ya Rab, wahai Tuhanku, tunjukkanlah kepadaku siapa hamba-Mu yang lebih alim daripada aku. Lalu Allah pun berfirman, bawalah seekor ikan, dan di mana ikan itu hilang ataupun ikan itu lompat, maka disitulah pertemuan antara engkau dan hamba-Ku. Lalu disitulah bermulanya kisah 1001 pertemuan antara Nabi Musa bertemu Nabi Khidir. Sekian sahaja daripada saya, dan seterusnya akan disambung oleh sahabat-sahabat seperjuangan saya sebentar lagi, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Irfan Izzuddin bin Ibrahim, nombor matriks 060728. Sambungannya, menurut kisah, pertemuan di antara Nabi Musa dengan Nabi Khidir ini tidak berlaku secara terus ataupun secara on the spot. Akan tetapi Nabi Musa perlu pergi ke suatu tempat yang mana tempat itu merupakan pertemuan di antara dua buah lautan. Seterusnya merealisasikan hasratnya untuk berguru dengan hamba Allah yang dikatakan derajat ilmunya ini lebih tinggi daripada Nabi Musa, yaitu Nabi Khidir. Lalu bermulalah perjalanan Nabi Musa dengan pengikutnya. Riwayat lain mengatakan anak muridnya, yaitu Yusha bin Nun, menuju ke tempat yang dimaksudkan. Kedua mereka melakukan perjalanan ini seperti mana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala agar membawa seekor ikan bersama mereka. Setelah jauh berjalan, Yusha meminta agar mereka boleh beristirahat sebentar, namun Nabi Musa menolak. Seperti dalam surah Al-Kahfi ayat 60 yang bermaksud, dan ingatlah ketika Nabi Musa berkata kepada muridnya, aku tidak akan berhenti berjalan sehingga tiba ke pertemuan dua buah lautan, atau aku akan berjalan bertahun-tahun lama. Lalu mereka melanjutkan perjalanan hingga melintasi sebuah batu besar. Di sana mereka kehilangan ikan yang dibawa, tetapi terlambat menyadari akan kehilangan ikan tersebut, sehinggalah mereka berhenti di satu tempat untuk berehat sebentar. Dalam surah Al-Kahfi ayat 61 yang bermaksud, maka ketika mereka sampai ke pertemuan dua buah lautan, mereka lupa ikannya, lalu ikan itu melompat mengambil jalannya ke laut itu. Seterusnya sambungan oleh saudara Khairul Athif. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama diberi Muhammad Khairul Afif bin Karim, nombor metrik 060745. Maka ketika mereka telah melalui tempat itu, Nabi Musa berkata kepada pembantunya, bawakanlah makanan kita ke sini. Sesungguhnya kita telah merasa letih kerana perjalanan kita ini. Dia, iaitu pembantunya, menjawab,
Tahukah engkau, ketika kita mencari tempat berlindung di batu tadi, maka aku lupa menceritakan tentang ikan itu dan tidak ada yang membuat aku lupa untuk mengingatnya kecuali syaitan. Dan ikan itu mengambil jalannya ke laut dengan cara yang aneh sekali. Surah Al-Kahfi ayat 62 dan 63. Menyedari hal itu, Nabi Musa mengajak Yusha' kembali ke tempat yang mereka lalui sebelumnya. Teringat bahawa di sanalah mereka berdua akan bertemu dengan Nabi Khidir. Dia iaitu Musa berkata, itulah tempat yang kita cari. Lalu kedua-duanya kembali mengikuti jejak yang mereka semula. Surah Al-Kahfi ayat 64. Seterusnya saya serahkan kepada sahabat saya. Dalam surah Al-Kahfi ayat yang ke-66 hingga 70 yang bermaksud, segera setelah keduanya bertemu, Musa berkata kepadanya, bolehkah aku mengikutimu agar engkau mengajarkan kepadaku ilmu yang benar yang telah diajarkan kepadamu untuk menjadi petunjuk. Orang yang ditanya tersebut menjawab, sesungguhnya engkau tidak akan sanggup bersabar bersamaku, dan bagaimana engkau akan dapat bersabar bersamaku atas sesuatu sedangkan engkau belum mempunyai pengetahuan yang cukup tentang hal itu. Dia, yakni Musa, berkata, insya-Allah akan engkau dapati aku orang yang bersabar dan aku tidak akan menentangmu dalam apa urusan sekalipun. Dia berkata, jika engkau mengikutiku, maka janganlah engkau menanyakan kepadaku tentang sesuatu apapun sampai aku menerangkannya kepadamu. Surah Al-Kahfi ayat yang ke-66 hingga 70. Kisah selanjutnya akan pertemuan Nabi Khidir dan Nabi Musa terangkum secara terperinci dalam surah Al-Kahfi ayat yang ke-71 hingga 82. Berikut ini cerita tentang keduanya, termasuk ilmu yang diberikan Nabi Khidir kepada Musa. Di dalam Al-Quran, dalam surah Al-Kahfi, dijelaskan keduanya berjalan lalu menaiki sebuah perahu. Akan tetapi, Nabi Khidir melubangi perahu tersebut sehingga membuatkan Musa bertanya-tanya akan perbuatan anehnya itu. Lalu Musa pun bertanya, mengapa engkau melubangi perahu itu? Apakah untuk menenggelamkan penumpangnya? Nabi Khidir menegur Nabi Musa dan mengatakan, bukankah sudah aku katakan bahawa sesungguhnya engkau tidak akan mampu bersabar bersamaku? Lalu dia, yakni Musa, berkata, janganlah engkau menghukum aku kerana kelupaanku dan janganlah engkau membebaniku dengan sesuatu kesulitan dalam urusanku. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ismat Afif bin Edwin, nomor metrik 060743. Jadi saya akan meneruskan lagi kisah Nabi Musa dan Nabi Khidir ini. Nabi Musa dan Nabi Khidir pun meneruskan lagi perjalanan mereka. Kemudian di tengah jalan mereka bertemu dengan seorang anak muda. Lantas Nabi Khidir pun membunuh anak muda tersebut. Nabi Musa pun bertanya kepada Nabi Khidir, mengapa kamu bunuh anak muda yang berhati jiwa bersih ini sedangkan dia tidak membunuh orang lain? Sesungguhnya kamu telah melakukan sesuatu yang mungkar, kata Nabi Musa. Mendengar persoalan itu, Nabi Khidir pun kembali mengingatkan Nabi Musa untuk agar seharusnya bersabar dan tidak bertanya, sehingga Nabi Khidir sendiri yang memberinya penjelasan. Karena itu, Nabi Musa pun berjanji akan tidak mengulangi perbuatannya dan bersedia untuk pergi sekiranya beliau berkata sepatah kata lagi. Mereka berdua pun melanjutkan perjalanan mereka sehingga tiba di sebuah negeri. Di sana mereka meminta penduduk di sana untuk menjamu mereka makan, tetapi penduduk di sana menolak hal tersebut. Di sana juga mereka mendapati sebuah dinding rumah yang hampir roboh. Lalu Nabi Khidir pun memperbaiki dinding rumah tersebut. Sekian dari saya serahkan kepada Irfan Nasri untuk menyambung semula cerita ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Irfan bin Nasri, nombor metrik 060004, akan menyambung kisah
Nabi Musa dan Nabi Khidir seperti yang dikhabarkan oleh saudara Ismail Afif sebentar tadi. Sesudah itu Nabi Khidir berkata kepada Nabi Musa sekaligus menjelaskan apa yang dilihatnya sepanjang perjalanan mereka. Inilah perpisahan antara aku dan kamu. Aku akan memberitahukan kepadamu maksud kepada perbuatan-perbuatanku yang kamu tidak sabar terhadapnya, kata Nabi Khidir. Adapun perahu itu adalah milik orang miskin yang bekerja di laut. Aku merosakkan perahunya kerana di hadapan mereka terdapat seorang raja yang akan merampas setiap perahu. Dan adapun anak muda itu, kedua orang tuanya mukmin. Aku risau jikalau dia akan memaksa kedua orang tuanya kepada kesesatan dan kekafiran. Allah akan menggantikannya dengan seorang anak yang lebih baik kesucian jiwanya daripada anak itu dan lebih sayang kepada ibu bapanya. Mafhum surah Al-Kahfi ayat 79 hingga 81. Dan adapun dinding rumah itu adalah milik dua anak yatim di kota itu, yang di bawahnya tersimpan harta bagi mereka berdua dan ayahnya seorang yang saleh. Maka Allah mengkehendaki agar keduanya sampai dewasa dan dapat mengeluarkan simpanannya itu sebagai rahmat dari Allah kepada mereka. Apa yang kau buat bukan menurut kemahuanku sendiri, itulah keterangan perbuatan-perbuatan yang engkau tidak sabar terhadapnya. Surah Al-Kahfi ayat 82. Demikian tadi kisah lengkap pertemuan antara Nabi Khidir dan Nabi Musa yang menyimpan hikmah agar kita belajar tentang pentingnya bersabar. Bahawasanya sikap sabar juga penting untuk dipraktikkan dalam menuntut ilmu. Sekian sahaja dari kami kumpulan 5. Terima kasih.